Yeah, you do. Kapag kabukas, bakit gusto? Yes, lagi puntawi abstin sa kahirap magagastukin. Ayong dawas at dagstin alot nalagita ang manungin ang suya. Ayah berdua sama sudah berkali ada yang berkelanjutan sangat bisa terlibat anak bagus cenderung iraskan berperan berwajah segi suci semudah. Estagate kalwasawi aslahu sampadavasmi Slagi prapuranam alayam karmayam lamami bhagavatam shankaram lokashankaram Shankaram Shankaracharyam Eshavam Valayam Studdhamashikavande Tadavanto Puram Puram Ekvade Nikani Praparishad Siddhim Vidante Nisham Srivasthayasitam Jagatpurpalam Nattvavadaktimudaka Lokajnanapayodapatamanam Shri Shankaram Shankaram Vahishcharanandanakamurvayam Yatlanami Jyotirvayam Aim, Hrim, Shrim, Shri Namah. Om Aim, Hrim, Shrim, Shri Namah. Om Aim, Hrim, Shrim, Shri Namah. Om Aim, Hrim, Shri Tarkeshubhyo Namah. Om Aim, Hrim, Shri Jagatgurve Namah. Om Aim, Hrim, Shri Aim Sam Ang Sajiva Sarvatohamiki Asakrakrim Asakshamalavayam Aso Sahakshamalavayam Saho Shri Padmavati Amba Sahita Shri Shri Prasadhananda Mata Shri Nityanandanatmaka Chariyananda Mata Shri Gurusharnakamalakyo Namaha and be Avam Samarpayami Shri Gurusharnakamalakyo Namaha Asanam Samarpayami Shri Gurusharnakamalakyo Namaha Samanam Samarpayami Shri Gurusharnakamalakyo Namaha Vastavam Samarpayami Shri Gurusharnakamalakyo Namaha Shakitanam Samarpayami Shri Gurusharnakamalakyo Namaha Shatanam Samarpayami Shri Gurusharnakamalakyo Namaha Pushpam Samarpayami Shri Gurusharnakamalakyo Namaha Dhaumam Samarpayami Shri Gurusharnakamalakyo Namaha
दीपं समर्पयामि श्रीगुरुशरणकमलभ्यो स्मरणकामने आचमनीयं समर्पयामि श्रीगुरुशरणकमलभ्यो निगमने नैवेद्यं समर्पयामि श्रीगुरुशरणकमलभ्यो पुनर्नमस्ते आचमनीयं समर्पयामि श्रीगुरुशरणकमलभ्यो निगमने ताम्बूलं समर्पयामि श्रीगुरुशरणकमलभ्यो नमः श्रीफलं समर्पयामि श्रीगुरुशरणकमलभ्यो नमः नित्यम् संसारसारं वजेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे नमामि सरितं नमामि आराधिक्यं समर्पयामि श्रीगुरुशरणकमलभ्यो नमः आचमनीयं समर्पयामि श्रीगुरुशरणकमलभ्यो नमः पुष्पाञ्जलिं गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुसाक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः श्रीब्रह्मानन्दं परमसुखदं केवलं ज्ञानमुक्तिं विश्वातीतं गगनसदृशं तत्परस्यादिलक्ष्यम् एकं नित्यं निर्मलसदं सर्वधी साक्षिभूतं भावातीतं त्रिगुणसहितं सद्गुरुं नमामि अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः पुष्पाञ्जलिं समर्पयामि श्रीगुरुशरणकमलभ्यो नमः जय गुरुदेव